Habitantes de Los Barros, en el pueblo de Villafranca. Sí, ya estamos aquí. Venid, acercaos, contemplad este espectáculo que aquí os traemos. Vendimiaria, historia de tierra, plantas, danza, música y fiesta. Somos los mozos de Uva Feria y venimos del sueño de la tierra madre y traemos los aires mágicos de quienes compartimos las danzas y las músicas de la danza del día y de la noche. Los días eternos de Vendimiaria, sones, sabores y alegrías de un racimo inmenso de uvas y luces, vinos y sonidos que se pintan en fiestas para vosotros, buena gente de esta tierra. Venid, acercaos, jugad con nosotros a atrapar esta uva mágica que traemos y exprimamos el néctar de sueños y cosechas. Venimos de las tierras de la uva. Más allá de lo visible y lo invisible. ¿Y sabéis por qué? Porque traemos el sueño de la uva fermentada. ¡Vino! Pero, ¡Ojo! Cuidado con nuestros compinches, que son traviesos y juguetones. ¡Saltimbanquis de la tierra! Mozos de uva de las cepas e inquietos acróbatas de las fiestas. ¡Jugad con ellos! ¡Jugad en la velá de la vendimia viajera! Pero como he dicho antes, ¿a qué es lo que venimos? ¡A por el vino! Prima crátera, acit impertinen, secunda, ad hilaritaten, tercia, ad voluntatem, cuarta, ad insania. Vinum es vino. La primera copa es para la sed. La segunda para la alegría. La tercera para el placer. ¡Para la locura! ¡Venga! Nacimos de los frutos de esta tierra, sus suelos barros, su gente buena. Crecimos en la sombra de un olivo, en una parcela, vivimos en el alma de Luis Chamizo, Carolina Coronado, Espronceda. Ahora entro en el salto y empieza esta historia, en el aire sorprendo a la peña que al mirar me salela. No soy del vino, no, pero conozco las mezclas que de la uva se sacan y que se dicen cosechas. Pasacalles que llaman vendimiaria, los tiros del aire traen racimos de estrellas, por los balcones del viento, colgados de las estrellas, colgados de la vida, un salto que para siempre se grabe en vuestras caras. Que queme las aceras donde hoy se escriba esta historia, que nosotros saltando de día a día ahora comienza, con los pies estamos moviendo montañas, de las raíces nacen nuestras fuerzas. De esta tierra, sus suelos barros, su gente buena. Crecimos en la sombra de un olivo, en una parcela, vivimos en el alma de Luis Chamizo, Carolina Coronado, Espronceda. Nacimos de los frutos de esta tierra, sus suelos barros, su gente buena.
Crecimos en la sombra de un olivo en una parcela. Vivimos en el alma de Luis Chamizo, Carolina Coronado o Espronceda. Los zancudos fueron guerreros con espada, defendiendo nuestro nombre y origen. Ahora prefieren dar saltos, no estar en guerra con nada. Cuando se recoge la cosecha, después de la zarza llegada. Bonito nuestro paisaje, queda Mosto y Dajaras. Entre llanuras y cemento, ambos con las manos trabajadas. Bonito nuestro paisaje, queda Mosto y Pintajaras. De la noche son los duendes, duelen a vino y tierra mojada. ¡Un aplauso! ¡Vamos a animarles! ¡Magnífico! ¿Quién será? Oscuros e invisibles, minúsculos y bellos, del barro con el que me cubro cogéis vosotros la vida. Pequeños seres, duendes de la imaginación y la alegría, venid a la vida. Venid a la vida, venid con nosotros, venid. No tengáis miedo, despertad, despertad vuestro largo sueño. Bailar, sembrar los campos con vuestros aromas, comer, tocar.
por campos de alegría con nuestras semillas. Bailar danza donde germinan las plantas, donde la vid se viste de verde y la uva alborotada estalla en caldos rojos y blancos. De la coronada, andad y andad con nosotros. Bailad y desprended toda vuestra alegría. Bailar al son de las campanas. Despertad las semillas de la tierra recién plantadas. Esos racimos de uva fresca. Que la gente le divierte y le entretiene. Esa alegría y bienestar que trae. Secretos de felicidad. Thank you.
andad y danzad, andanzantes, volatineros y volatineras del sol, la tierra y las lunas de agosto y septiembre. Bailad y disfrutad en este brindis de alegría, felicidad y buen vivir. Bailar y danzar, donde germinas las plantas, de verde, la uva está ya alborotada, calvo rojo y blanco. Danzad, pequeñas ninfas de la noche. Vuestros pasos son susurros en la noche. A gusto ver esto, tranquilidad y armonía en una noche maravillosa. Brillad, brillad en esta noche. Desde la noche, tanto, no tengáis miedo. Vuestros bailes y danzas hacen que las raíces crezcan llenas de amor. Disfrutad. ¡Ahora! ¡Disfrutad de la fiesta!
a jugar. Venga, no te miedo, venga. Todos los niños, venga. Venga. Vamos. Entrad. Venga. Entrad a jugar, no te miedo. ¡Eso es! ¡Que la noche se llene de júbilo! ¡Esta sí es una fiesta! ¡La alegría del buen vivir! ¡Ha llegado la diversión! ¡Vino! ¡Vino para todo el pueblo! ¡Que corra el vino! ¡Échale vino tinto al porro! ¡Fiesta! ¡Viva la coronada! ¡Venga! ¡Viva la coronada! ¡Viva! ¡Viva la Virgen de la Coronada! ¡Viva! Cuando la tolva acaricia la piel de la uva y la convierte en zumo, que como duendes y magos que habitan en las botellas esperan que sus bocas reciban emocionadas el primer caldo del vino elaborado. Ahora lo que se necesita son risas, canto, jueguío y sobre todo palabras para una buena vinataria. Que la bota al chato. Que no. Para brillar. ¡Sube, que sube! Para brillantar los días y las noches de las vibrantes gargantas que brotan de la tierra. ¡Ahora sí que sí! ¡Hay que traerlos con cariño! ¡No hay mal bebedor! ¡Divino! ¡Higos, oros y vinos! ¡Del más viejo, el más vino! ¡Con pan y vino se anda el camino! ¡Mezquino! ¡Vino! ¡Vamos, amigos! ¡Queridos ayudantes! ¡Queridos ayudantes! ¡Colóquense que nos vamos! ¡Acróbatas! Queridos ¡saltimbanquis! ¡Duendes de la noche! ¡Vamos a un pedazo de recorrido! ¡Vamos! ¡Iniciemos el camino! ¡Vamos! ¡Baila! ¡Vamos! ¡Por allí,
fiesta! ¡Hola! Tengo que ir para allá. Allí.
palabra santifica todas las cosas. Derrama tu bendición sobre este mosto. Concede a los que vamos a consumirlo saber darte gracias siempre, obedecer tus mandatos y cumplir tu voluntad, para poder alcanzar por la invocación de tu santo nombre y de la intercesión de la Virgen Coronada la salud del cuerpo y la protección del alma. Por Jesucristo nuestro Señor. Muchas gracias. Buenas noches de nuevo. En primer lugar, agradecerle su presencia en este acto central de la fiesta de la Vendimia, fiesta de interés turístico regional. Y qué mejor manera de haber dado comienzo a esta fiesta de la Vendimia, a esta noche de Belá, que con la llegada de este original y novedoso pasacalle, homenaje y alegórico a todo lo que la Vendimia concierne, llena de luz, de color, de música, de fantasía. Gracias a todos los que componen y los que han hecho posible este pasacalle, por habernos introducido en este espacio de la Vendimia. Y cómo no, gracias a nuestra protagonista principal, la Virgen Coronada, patrona de Villafranca y patrona de los viñedos, por haber salido a su encuentro en el atrio de su ermita. Bueno, pues ya con nuestra patrona en el atrio de su ermita, y junto a ella el mosto bendecido por nuestro párroco, tan solo nos queda dar paso a una serie de reconocimientos que son tradicionales año tras año. Este reconocimiento a una serie de personas que sin darse cuenta van escribiendo las páginas para la historia de esta fiesta de interés turístico regional. Personas que de una manera u otra llevan el nombre de Villafranca traspasando fronteras o contribuyendo a que estas fiestas tengan ese broche de distinción que las hacen especiales. Es el caso de los galardonados como Gran Reserva y Vinateros de Honor de este año 2017. Para ello requiero la presencia en el escenario de Manolo Pinilla como presidente de la Asociación de Vecinos de la Virgen Coronada y Joaquín Rodríguez Soler como primer teniente de alcalde del ayuntamiento de nuestra localidad. Bueno, pues vamos a proceder a la entrega de estos galardones. Empezaremos por el galardón Gran Reserva. A lo largo de su trayectoria profesional, aunando el saber hacer de la artesanía quesera, importada de otro lugar, con el impulso emprendedor local, han llegado a convertirse en un referente de la industria quesera, paseando el nombre de Tierra de Barros a nivel internacional, a la vez que han cosechado premios en los más importantes certámenes en los que han presentado sus productos. Por todo ello, se hace meritorio la entrega del galardón Gran Reserva 2017 a los señores Méndez Mangas de la quesería Tierra de Barros. Enhorabuena. Como bien ha dicho nuestra presentadora y bibliotecaria municipal, Elisa, este año se ha considerado oportuno otorgar este premio Gran Reserva, que quiere simbolizar esa reserva de méritos, de valores, que ya pueden ser industriales, personales, de colaboración, etcétera, que hacen que una persona, un colectivo o una empresa se distinga y de paso distinga a la población donde reside, que es Villafranca de los Barros. En esta ocasión ha sido quesería Tierra de Barros, por su buen hacer quesero. No me queda otra cosa que decir que el otro día, cuando estuvimos aquí, la visita de Luis del Olmo, posteriormente a su intervención, le llevamos a tomar una tapa y lo cierto es que el queso Tierra de Barros, la torta Tierra de Barros, le encantó, al igual que los vinos de Villafranca. Por algo vamos paseando el nombre de nuestro pueblo
por España entera y por el mundo. Es un honor para nosotros concederle este galardón a esta pareja, Méndez Mangas, Mangas Méndez, Méndez que tanto monta. Enhorabuena. Buenas noches a todos. Muchas gracias por mis hijos por ahí detrás. Joaquín, estimado presidente, a todo el público. En primer lugar, dar lugar las gracias a la Asociación de Vecinos Virgen Coronada, a su junta directiva y muy especialmente a su presidente Manuel Pinilla por este nombramiento. Este reconocimiento, Gran Reserva, no es nuestro. Es el símbolo de la confianza que la Asociación de Vecinos ha depositado en que sería Tierra de Barros. Este reconocimiento es de todo nuestro equipo, de nuestros clientes, de nuestras familias, de las administraciones, de todo el pueblo y de todos aquellos que han contribuido a que hayamos llegado hoy aquí, desde que partimos el 21 de enero de 1999. Es un orgullo que la Asociación de Vecinos Virgen Coronada haya pensado en nosotros. Es el reconocimiento de mi pueblo, del pueblo de acogida de Ernesto, de nuestro barrio. Pequeños proyectos como el nuestro son importantes en la economía de las zonas rurales. Utilizamos los recursos que nos ofrece la naturaleza, los transformamos, los comercializamos, quedando el valor añadido en nuestro entorno. Nosotros, además, tenemos la suerte de pasear, de dar a conocer el nombre de Villafranca de los Barros allá por donde vamos. Felicitamos a la Asociación de Vecinos y en su representación a Manuel Pinilla por la organización de la 21ª Fiesta de la Vendimia y tradicional Vela de la Virgen Coronada, por su desarrollo y por el auge que va adquiriendo año tras año. Desde aquí queremos felicitar a toda la comunidad del Colegio San José y en especial a la Asociación de Antiguos Alumnos, de la cual me enorgullezco de formar parte, por esa merecida Medalla de Extremadura. Como primicia, comunicarles que hoy se ha celebrado la cata concurso de queso de la Serena. Manuel e Isabel, su apoyo a lo largo de todos estos años. Sin ellos, este proyecto no hubiese nacido. Gracias. Desde que se instituyó la Fiesta de la Vendimia, han mostrado una especial sensibilidad y disposición en sacar la imagen de nuestra patrona para que presida el acto central que hoy estamos celebrando. Y además de estar presente en todos aquellos momentos puntuales en los cuales se les han requerido. Valores estos que están presentes en la esencia del mismo título de la Fiesta de la Vendimia. Es por todo ello que se hace meritorio el galardón Vinatero de Honor 2007 al Grupo de Costaleros de la Virgen Coronada. Sí, pero vamos a hacer un grado. Desde que se instituyó la Fiesta de la Vendimia, siempre hemos pedido la presencia de nuestra patrona y años más tarde también como patrona de los viñedos en el atrio de su santuario y más que en el atrio, en la plaza que la precede. Siempre hemos contado con esa participación, esa colaboración y esa absoluta predisposición por parte del Grupo de Costaleros y nos parecía a toda la directiva de la asociación oportuno que fuesen en este año 2017 quienes recibieran ese honor de ser vinateros de honor 2017. Creo que se lo merecen y solamente les pido que sigan esa predisposición a lo largo del tiempo, que esperemos que sea muy largo, en la Fiesta de la Vendimia y tradicional Vela de la Virgen Coronada. Enhorabuena a todos ellos y gracias por su labor desinteresada.
para hacer entrega del galardón. Nuestro primer teniente alcalde. Buenas noches, presidente de la Asociación de Vecinos, autoridades, señoras y señores. Una breve palabra para agradecer desde mi humilde opinión este inmerecido premio que nos han concedido y al mismo tiempo dárselo a mis compañeros costaleros portadores, que son los que verdaderamente se lo merecen, a los que están ahora mismo aquí, subidos en el escenario, los que están abajo, los que han estado anteriormente y los que por desgracia ya no están con nosotros. Para todos ellos, este premio. Muchas gracias. Para finalizar, quisiera leerles una poesía que le ha dedicado un costalero a nuestra patrona, la Virgen Coronada. Bonito tuvo que ser el día de tu coronación, pero más bonito es cuando el pueblo te canta tu oración. Sobre los hombros te llevamos y te sacamos en procesión. En silencio te llevamos con fe y con ilusión. El sudor cae de nuestra frente y nos llega al corazón. Rodeada de flores vas, entre rosas, claveles, tulipanes y margaritas, pero entre todas ellas tú eres la más bonita. Virgen coronada bendita, patrona de Villafranca, con alegría y devoción te llevamos, danos tu bendición. Muchas gracias por todo y buenas noches. Hace unos años se hacía impensable la evolución que el mundo del vino ha alcanzado hoy en día. Hay un dicho que con un poco de humor hace referencia a la forma de elaboración del vino y dice así: el vino antes se hacía con los pies y se bebía con la cabeza, y ahora se hace con la cabeza y se bebe con los pies. Pues bien, algo parecido es lo que está sucediendo esta noche aquí en esta plaza. En esta tradicional fiesta de la vendimia se han dado este año una serie de cambios. Hemos iniciado con una revolución de color, música, fantasía, como ningún año. Pero seguro que en el pensamiento de todos ustedes está ese personaje emblemático que año tras año nos ha deleitado con su presencia, con sus reflexiones, representado por nuestro actor y director teatral Francisco Blanco, y que este año, con los textos de Miguel Ángel García Domínguez, esperábamos su visita, pero la verdad no sabemos dónde estará. ¿Dónde estará este año el coronelo? Pues no sabemos. ¿Tú? ¡Oh, madre mía! ¡Ay, la Virgen Santa! ¿Pero esto qué es? ¿Pero cuántas fardas y cuántos refajos por todos lados? Y yo envuelto y revuelto en tela como una concreta. Chacho, vamos a ver, que yo este golpe vos quería ver de cerca, pero coño, no tanto, ¿eh? ¿Que sabes lo que parecemos? Parecemos una ensalada de tomate y un calabacín. El calabacín es un servidor, ¿eh? Pero todo revuelto y mal averiguado. Ay, cago en todo lo que verdeguea, ¿eh? Condenado letrado que he sido toda mi vida. Pero ¿quién me mandaría a mí? ¿Quién me mandaría a mí meterme en estos berenjenales? Y encima aquí donde se canta y se baila con tanta gracia y esmero. Y yo, hijo de mi madre, aquí, entorpeciendo y enreando la voz de estos hombres y mujeres que también lo hacen y que da gusto de verlo. Anda. ¡Ay, la leche! ¿Y esto? Pero si estáis, chacho, si estáis todos vosotros ahí. Como todo, ya pasó un año. Como, pues no me he enterado, ¿eh? Como todos los años.
como el año pasado, y el al otro, y el de más para allá del al otro, que sí, güey, que ya nos vamos conociendo, y nos vamos viendo y reviendo con alegría y amistad de la buena. ¡Ay, qué buena gente que soy, top! ¡Me cago en la leche, que sí! Y es que yo ya, es que estoy encariñado de todos vosotros, hombre, y de mi coronela, Torres Guapa y Torres Salá, que este año ha venido a verme. ¡Un beso para ella! Bueno, por cierto, ahora que caigo, pues no que voy para allí por el molino abajo, y digo, ¿pero esto qué? ¿Habéis visto la camina de gente tan rara y a la vez vestida de campo, de uva y de sarmiento, que han recorrido las calles de nuestro pueblo y han llegado hasta aquí, como un arco iris de eso de después de llover? ¿Eh? Pero esta vez andando por la tierra y llevando su risa y los paisajes de los campos nuestros en su ropa y en su baile. ¿Habéis visto? ¿Y los gigantes eso? Yo no he visto bichos más altos en toda mi vida. ¿Eh? Y los saltimbanquis eso, lo que saltaban, que yo le decía, chacho, que vos vais a matar, que vos vais a partir la crisma. Y esa madre tierra, con esa capa, con esa tierra, ese color del terruño, como lo nuestro. Y cuando han salido los duendecinos de la planta con esa cepina tan graciosa en la cabeza. Y esas hadas de los bosques, con esa farda y esa hoja de parra, esa uva. ¿Lo habéis visto? ¿Y los niños? Los niños vestidos de fiesta y jugando como cuando yo era chiquenino, ¿vos acordáis? Que venían las niñas aquí a jugar al atrio de la coronela, a jugar y a saltar a la comba. Sí, y los niños a saltar al salto del burro y al corre que te pillo. Bueno, corre que te pillo que vos van a coger los cabezudos dando golpes y escobazos a Toquiqui, ¿eh? Y eso. Y esas taberneras y ese tabernero, repartiendo vino a Toquiqui, contando las canciones y las coplas de toda la vida, de aquí los borrachos en el cementerio juegan al mu. Bueno, es que no canto muy bien, que digamos. Bueno, y esos músicos vestidos de blanco, que eran la alegría de la fiesta, porque no podía faltar aquí, en la ciudad de la música. Pero, ¿la habéis visto? ¿Eh? ¿La habéis visto bien? ¿Sí o no? Bueno, una mijina, porque estaban por ahí para abajo, ¿verdad? Bueno, pues la habéis visto. Bueno, el caso es que ya estamos aquí porque vamos a hablar de campo, de uva, de simiente, de vendimia, de vendimiadores, porque ahí nació todo. Y ahí tiene que volver, porque yo he oído para ahí que un escritor de esos famosos decía algo así como que España es un país muy bonito, lleno de vino y de canciones. Y esto, pero hay la leche que me han dado, pero ¿cómo no me decís nada? Yo estoy aquí hablando, habla que te habla, dándole a la sin hueso, y estos muchachos y estas muchachas aquí esperando, con la uva, las canciones. Nada, que voy a tener que bailar con ellos otra vez, ¿no? Bueno, pues ya que estamos aquí, os lo voy a presentar. Resulta que estos muchachos y estas muchachas son nuevos y están buscando una oportunidad y no lo habéis visto nunca. Y por eso yo os lo voy a presentar y os voy a decir quiénes son. Estos muchachos y estas muchachas se llaman, como en antaño, como en los tiempos de Maricastaña, se llamaba nuestro pueblo. ¿Sabéis cómo? Que sí, ¿verdad? Cuando los muchachos llevaban los calzones largos y pegados a las piernas
Y las mozas llevaban esas sayas largas, que lo tapaban todo. Pero todo, lo tapaban todo. No me va a decir, es que según una mijina, no. Pues lo tapaban todo. Bueno, pues cuando eso. Los de los leguines, como le llaman ahora, ¿no? Y la moza esta de las sayas largas, se moceaban por estos terruños. Estos hombres y este pueblo sobre todo, se llamaba, ¿sabéis cómo? ¡Ay, he oído por ahí uno que es muy listo! Una que es muy lista, sí señor. Se llamaba Moncoví. Y así mismecito, se llama estos zagales y estas zagalas tan resaladas que vos van a sorprender ahora con una copla muy bonita. Yo, si no, ya voy a ir calentando el agua. ¡Adiós! ¡Que lo bailen! La en agua que tú llevas, la en agua que tú llevas, mi madre te la bordó, dame niña tu al agua, que así te quiero yo. Cuando salgas del taller, ya sabes dónde te espero, la cera no la guste, date prisa que me muero. Franquesa y el coronelo también. Si me voy a la aceituna, si me voy a la aceituna, tengo ganas de volver y en vez de coger la una, la cojo de 10 en 10 y en vez de coger la una, la cojo de 10 en 10. La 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 la. Y aquí va la despedida. Aquí va la despedida, morenita resalada, si quieres que la repita, te la cantaré mañana, si quieres que la repita, te la cantaré mañana, la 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 la. ¡Ole! ¡Ah! Oh. ¡Ole, ole, ole, ole! ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! ¡Qué cosa más bonita! ¡Qué copla tan bonita y tan bien cantar! Lo que acaban de contar y de cantar estos muchachos de Moncoville. ¿Eh? ¡Qué bonito! ¡Y qué razón que tiene! ¡Y qué verdad que es! Porque es que hay que ver lo bien que se trabajaba. Y se trabaja, ¿eh? Bueno, aunque ahora os voy a decir una cosa, ¿eh? Ahora la aceituna, se menea y que parece que cae como destripada ahí con ese viento resolano, con esas redes que le ponen debajo, todo un viaje. Bueno, así era el trabajo y todo lo demás, Veréis, viví para comer, pa
para querer, para dormir bien, ¿eh? Y para beber, ¿eh? Para beber, que ya vos creías que se me estaba olvidando, ¿eh? Si es que la vida es un puñado de siembra y cosecha, de amores encontrados, una vez perdido y otras veces querido. Vea, traje de fiesta y faena y a cuidar del cuerpo, de la tierra y de la casa. Y digo yo una cosa, digo yo, de al cuerpo mejor le damos vino, ¿no? Porque como decía el hombre este que se inventó lo de la penicilina o algo así, el Fleming este, como sea, que si con la penicilina curamos a los hombres, con el vino los hacemos más felices. Qué fino que era el gacho este. Y cuánta razón tenía y tiene el compadre, ¿eh? Y a los campos, simiente, para que crezcan fuertes y den buenos frutos. Y a las bestias, comía. Y a la casa, cal y blanqueo. Anda que no blanqueo yo nada. Mega. Anda que no blanqueo yo nada en el cortijo y en el pueblo, ¿eh? En el pueblo, cada vez que me dejo caer para aquí, bueno, eso sí, os voy a decir una cosa. Yo blanqueo con tal meneo que las paredes quedan blancas, sí, pero los alrededores también. Y a todo el que mira también. Y a todo el letraíno que se ríe también. Y cuando veo pasar una buena moza, pues me pongo a mirar, eso sí, con respeto, ¿eh? Y miro bien. Y claro, de tanto mirar se me va la mano, se me va el brazo, y pinto la reja de las ventanas, los marcos de las puertas, los cables, la luz de la pared. Y claro, coronelo, de tanto pintar y de tanto mirar, tunda va, tunda viene, y vuelta a empezar otra vez el trabajo. Ahí los amores. Los amores, qué gusto dan, ¿eh? Qué gusto, pero qué trabajo, qué trabajito, madre mía. Bueno, ahora que pienso en todo esto de la vida diaria, del trabajar, del jornar, del comer, del vestirse de fiesta, de sobre todo de los amoríos, de esto mismo nos van a cantar y bailar estos moncoviles en una cuatro coplina, topa adelante. ¡Sí, caballero! Topa adelante. Al vaquero de la sierra, al vaquero de la sierra, le han dado tres calenturas. Por perseguir a una vaca, que la llamaban lechuga. La serrana del caldero, nadie la sabe tocar, nadie la sabe cantar, nadie la sabe bailar. Solo los extremeños que la saben repicar. Oh!
gracias. Continuamos con la Jota de Tierra Blanca. Seguimos con la Jota Piornalega.
florido. Al otro lado la cruz, en el medio Jesucristo, en el medio Jesucristo. Qué bonito está el pilar. ¡Que ya voy! Dame, dejarme ya. Dejarme ya, hombre. Dejarla ya, que me lo vaya a quitar, hombre. ¡Voy, hombre! ¡Que ya voy! ¡Que sí, hombre! ¡Que voy a coger la bota! ¡Que me la quieren quitar estos muchachos y esta muchacha! ¡Que llevo vino de Arceba para probar! ¡Oh! ¿Y quién acaba con él? Porque, pues no va que dice que les da fuerza. A ver, no. ¿Y a quién no? Y a mí también. ¡Voy, que ya voy! ¡Que ya voy, chacho! ¡Ay! ¿Me querían quitar la bota? Bueno, hombre. El Seba. Mi compadre el Seba. El que hace el vino en la finca. ¿Vos acordáis, no? Sí, hombre. Él no se llama Seba, ¿eh? Él se llama Sebastián. Pero le decimos Seba. Aunque su santo... es San Sebastián, un santo de país muy lejos país. Sí, hombre, y que en un pueblo, cuando se acuerdan de él, van y le empiezan a aventar con nabo, a uno vestido con pluma. Todavía no sé muy bien por qué. Bueno, pues el Sebastián, que una vez vos lo conté, ¿no? Porque tiene una cachoboca. Que cuando se pone a beber, pone la boca así como los pajarinos. Y más que cuando hace el vino, parece que más que beberlo, picotea el cardo. Verá, así. ¡Buah! Y va y dice, ahora ya está en su punto exacto. Y vaya que sí está, muy rico, muy rico. Bueno, aquí traigo vino de Arceba para probar. Pasando la bota. Me siento generoso. ¿Eh? ¿Qué pasa, país? Pasa la bota. Que rule por aquí por la plaza. Pero tened cuidado. Blanco, muy rico, fresquito de Arceba. Tened cuidado. Cuidado. Tened cuidado que tiene que. No, pero pasarla para ahí, hombre. Me la va a dar ya. Jo. Cuidado que tiene que venir de vuelta, ¿eh? Que el viaje de regreso es muy duro. Luego se me seca el garnate y eso no hay quien lo aguante. Ahí, dale, Manuel, dale. Dale ahí, venga. Ahí, venga, eso. Ahí, como me gusta beber la... Se ve que tenéis experiencia. Bueno, pues el Seba. Mi compadre el Seba. Dice... ¿Me se oye bien? Pues mi compadre el Seba dice que por el vino nos distinguimos de los animales.
porque los animales beben cuando tienen sed, pero nosotros no. Vamos, vamos, que bebemos porque nos gusta. Nos gusta como las almendras. Nos gusta, como nos gusta el vino del Seba. Bueno, pues hay que beberlo con calma, ¿eh? Bien bebido, despacito, con tiento, no todo de golpe, de un viaje y a la bestia. A ver cómo vas a votar. ¿Por dónde va? Levanta la mano. A ver, que no la quiero perder, ¿eh? Bueno, pues mi compadre Seba dice que para hacer un buen vino, y eso lo sabéis aquí más de uno, para hacer un buen vino se necesita seso en la cabeza, una mijina de tranquilidad, que es lo que se llama paciencia, y para beberlo, che, mucho caletre, mucho tiento, que es la madre de la inteligencia. ¿Sí o no? ¿Esa bota está bien por ahí? A ver, espérate, que le voy a echar yo un traguino porque me estoy quedando una mina así como seco. A ver, ¿dónde está? Sí, a este paso. Dejarme solo una mijina, pero una... ¡Hombre! Aquí hay caras conocidas. Cuidado, te vas a emborrachar. Que no, que yo estoy acostumbrado. Bueno, ¿quién quiere una mijina? ¿Quiere, maestro? ¿Quiere una mijina? ¿No? ¿Quiere? ¿No? ¿Quién quiere por ahí? ¿Quién? Tira para acá. ¡Ay, dale a la bota, hombre! Bueno, pues sigo. Que mi compadre Seba... Ya sabéis lo que he dicho, ¿no? Pues el maestro, don José, don Ortega y don Gasé, decía algo así como que el vino da rebrillío a los campos, pone para arriba los corazones, da mecha a los ojos y aprende a los pies a bailar, o algo así. Bueno, pues se ve. A ver esa bota, ¿dónde está? La tenemos localizada. ¿La bota? A ver, que por este lado no llega. ¡Ah, para acá, hombre, que aquí se me están quejando! Es que no, que yo no quiero que nadie se quede sin vino hoy. A ver esa bota. Pasa la bota. Se ha quedado en la misma mesa, esto no puede ser, ¿eh? Y siempre me lo da un niño. ¡Bum! ¡Qué joe! A ver, ¿quién pasa? ¿Qué falta por aquí? ¡Venga ahí! ¡Échale ahí un trago! ¡Venga ahí! Que no falte el vino nunca de este pueblo tan grande, de vino, de tierra, de barro, de cooperativa, de vino blanco, tinto, rosado, dulce, semidulce. ¡Semidulce! Este que me he traído del Seba, semidulce, para que lo beba Toquiski. Bueno, pues como vos decía, ¿qué me sirva? A mí. Compare una mina. Venga ya, hombre, no hagamos feo aquí al coronel, que eso está muy feo. Eso está muy feo. Bueno, vamos allá. Uy. Como vos he dicho, ya sabéis lo que vos ha dicho el filósofo, ¿no? Pues se ve que aquí los moncoviles le han hecho caso al maestro. Y con el vino se ponen a bailar y a cantar. Que da gusto de verlo, ¿eh? Y les sale, mira, que hacen una puerta así. Está muerta. Ahí. Y ahí. Y ahí. Y ahí, ¿dónde vais? Le salen unas coplas de amorío. Y también, incluso. En lenguas forasteras, de patronas coronelas como la nuestra, de mozas de buen ver, como las serranas y los serranos de esa sierra, país de estos campos nuestros. ¡Hombre! Ahí vienen mis compadres los moncovilis. ¡Uy, moncovilis! ¡Moncoviles! Que da una alegría de verlo. ¡Venga ahí! ¡Ole ahí! ¡La alegría de la fiesta de la coronela! ¡Un aplauso muy grande para ellos! ¡Ole! ¡Sí, señor!
me dio y en tu cara resplandece una estrella se ha perdido. Continuamos ahora con la Jota Andariega. Cosa dejada en mi pueblo, sal de la tierra extremeña, y
Muchas gracias. Continuamos ahora con la gurugú. Continuamos con el fado batido.
de cantiga. Me falto de entendimiento. Quien se fía de cantiga, me falto de entendimiento. Peor galego, quien se pudiera pillar en el par del abuelo, allá va la despedida. Me he quedado todavía pensando en los pichones, en la copla esa tan bonita que habéis cantado, que se llama La Pichona. O sea, es que sabe, cuando vos lo cuente, no vos lo vais a creer. A que no sabéis lo que me ha pasado. Que yo estaba escuchando La Pichona. Y yo es que creía que iban a hablar de pájaro y de pájara. Y no. No, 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 no. Que no es un pájaro, ¿eh? No, no, no. No, que vos he dicho que no es un pájaro, ¿eh? No. ¿A qué estáis pensando en un pájaro? Pues no. Porque a ver, a uno cuando le dicen pichona, ¿qué dice? Bueno, pues pichona, pues yo qué sé. El tiro del pichón. No. ¿Los pichones estofados? Tampoco. ¿Eh? Un pichón y una pichona que vuelan, que no, coño, que vos he dicho que no es un palomo pichoncino que vuela y que de vez en cuando va a la cazuela, que no, coño. Ahora resulta ahora resulta que va y dice que la pichona es la novia. ¡La novia, tú! ¡Claro, claro! ¡La novia, que sí! Así le decía que yo no me enteraba, le decía. Pichona mía.
Arrímate, que yo no puedo vivir sin ti, que yo vivir sin ti no puedo. Pichona mía, arrímate más, ¿eh? Claro, te enteras, ¿no? ¿Te enteras? Ese, tú no, no, ese que se entere. Pues arrímate, arrímate, eso es lo que hay que hacer. Ay, los amores, los amores, los amores. Los amores son el principio y el final de todo. Así que, con mucho amor, voy a tener que ir yéndome. Aunque aún me quedaría a mí mucho que parlotear de arao, de burro, de campanilla, de siega, de cosecha, chacho, pichones, de todo. Pero no, me voy a ir yéndome, ¿vale? Así que ahí viene mi moncovile, ¡eh! Y los pichones en el cabeche. Ya vos creíais que se me había olvidado, ¿no? Ahora me dice que la pichona es la novia. Venga, pues estamos apañados. ¡Pichona! La motina de Valencia. Desde que te vi ya no puedo más. Tus ojos morena me van a matar. Ay, con sal, ay, con sal, salero. Ay, con sal y sin sal y con sal te quiero. Ay, con sal, ay, con sal, salero. Ay, con sal y sin sal y con sal te quiero. Si flaquito te rondara, como dicen que te ronda, cualquier día para cara. Tus ojos morena me van a matar. Ay, con sal, ay, con sal, salero. Ay, con sal y con sal te quiero. Ay, con sal, ay, con sal, salero. Ay, con sal y con sal te quiero. Gracias. Anoche te vi la cara a la luz de mi cigarro. Culpita de un querer, a la ventana.
otro querer. A la ventana no vaya porque la María tiene otro querer. Anoche estuve a tu puerta y no pude hablar contigo. Las cenizas del cigarro pueden servir de testigo. Pobre Nacho, como llora por culpita de un querer, un querer. A la ventana no vaya porque la María tiene otro querer. A la ventana no vaya porque la María tiene otro querer. Bueno, vamos acercándonos ya al final. Y vamos a hacer ahora otro tema del Piornal, la carta. Queridos vecinos, querida gente de Villafranca y de Extremadura entera, ahora hay que ponerse una mina, serio, no demasiado, una mina nada más. Hay que pararse a escuchar con atención a estos músicos y a ver bailar con emoción a nuestros bailarines. Y después de un ratino, cerrar una mina a los ojos y mirar para el cielo. A las nubes que pasan, al sol que nos calienta, al aire que suspira entre las hojas de los árboles y a la lluvia final del amanecer. Y sobre todo, a todo esto ha rejuntado, con lo que se repintan nuestros campos, con una luz especial y casi mágica en los
amaneceres y atardeceres de nuestros paisajes, que espabilan y se duermen, como nuestras vidas madrugan en el trabajo y se recogen a la soledad del hogar en el descanso merecido. Esta jota del emigrante que van a cantar a continuación me sirve a mí para volver al sitio del que siempre regreso. Nos va a servir para cerrar esta bonita noche con un canto para la esperanza, con un grito a la solidaridad con esos hombres hermanos que se ahogan en las aguas saladas del mar buscando nuestras costas, que les pegan un tiro por decir lo que piensan, que se mueren de hambre por el egoísmo de unos pocos. Y sobre todo a todos los hombres y mujeres de nuestra tierra que andan todavía desperdigados país, y a los que queremos animar con esta bonita copla que nos cuenta cosas de nuestra tierra, nos cuenta cosas de la uva, del campo, de la siembra, de la cosecha, de la vendimia, de los vendimiadores, de las ausencias, y sobre todo a la puerta abierta a la nueva presencia del castúo que tiene que morir y reposar bajo la encina milenaria y nuestra. Por todo eso, para todos vosotros, para los vivos, para los que se fueron con todo su dolor y su bondad, pero que no queremos olvidar jamás. Por eso nos recordamos de Vito Sánchez. Qué pedazo de muchacho, qué pedazo de persona y de músico, tocando en la banda municipal. Ahí, pa' ahí te veo, compadre. Y nos recordamos también de doña Rosario Chavero, la abuela de Villafranca, que se vino para el cielo y para los cometas, atención, con 102 años. ¡Ole! 102 años, señores. Poderío y prestancia en el porte, que se dice pronto. ¿Y qué dice? ¿Qué dice del Alonso Machuca? ¡Qué pedazo de muchacho! ¡Qué mozo más alegre y insandunguero! ¡Un actor de veridad! ¡Futbolero de los Barcelona! ¡Para ahí me persigan todavía con la radio y los alcachofos esos gritando ¡Go del Mesino! ¡Ay, cómo te quiero, muchacho! Bueno, pues en ellos tres nos recordamos de los que ya no están, pero que están ahí envueltos en nuestros corazones y nosotros repensando en ellos. Bueno, y también para todos vosotros, para los vivos, para los que estamos, para los que esperamos, para la Vía Alegre de Villafranca, un saludo especial de este coronelo que ya vos está echando de menos antes de haberse ido. Y por eso, ahora quiero hacer un brindis con todos vosotros. A ver, una copa para ahí. Una copa. Oh. ¡Ay! Buena copa, ¿eh? Bueno, se puede llenar. ¡Venga! Vamos ahí, ¡ay, ay, ay! Bueno, ¿todo el mundo tiene su copa en la mano? ¡Un brindis, hombre! ¡Venga! ¡Un brindis por todo! ¡Eso es! ¡Quiero ver las copas levantar! ¡Arriba! ¡Un brindis por todos vosotros! ¡Levantemos la copa al sol de la noche! ¡Bebamos todo el vino sagrado que hermana los corazones! ¡Ole! ¡Vamos a beber! ¡Un beso muy fuerte para todos! ¡Que seáis muy felices
Y aquí vos dejo con la jota del emigrante. Hasta la velá que viene. Ya vos estoy echando de menos, compadre. Ole ahí. Soy lo más grande que hay en esta tierra. Ahí os dejo con mis moncoviles. Venga ahí. Que mordiste los pezones de los pechos de la tierra. Qué fría ciudad te encierra bajo sus caparazones. Tu cuerpo no se doble para besar el asfalto, que no hay corazón más alto, ni más puro, ni más noble. Escucha esta voz de roble que hace mella en tu costado. No es una voz del pasado, esa voz de tu sueño que grita al mundo. Extremeño, la espiga ha resucitado. Date ya la vuelta, que te espera la tierra con la puerta abierta, con la puerta abierta, con la puerta abierta. Emigrante extremeño, date ya la vuelta. Emigrante extremeño, date ya la vuelta, que te espera la tierra con la puerta abierta, con la puerta abierta, con la puerta abierta. Emigrante extremeño, date ya la vuelta.
próxima ocasión. Buenas noches, Villafranca.